vitsi keelt tere. Toimib või? Hoia puud püsti ka. Minge munne, ärvagi nii. Ma olen ikka kukununnist välja saada. Minge munne, näe. Mul pool paaki kütsi. Kõik on ühte nurka vajanud. Läheme siit tagasi ja edasi näed. Kui ma siit välja saan üldse? Ma pean jälle ringi keerama. Oi, vittu. Hea lõhne, ma ei tea, mis haiseb, ma ei tea. Ma ka ei tea, mis asi see on siin. Mul ka. Türa, ma ei taha peal olla, ma vajan läbi. Ma ütlesin, seal oli pehme. Ja ma sõitsin meelega mööda sealt kuradi, aga ma nägin, et vajus. Jah. Oota, tõmba natukene, ma lähen tahapoole. Oota. Oota. Rohkem gaasi. Oota. Oi, kutt, ma vajun ka läbi juba. Vitsid tõmba seda nööri. Tõmba välja. Kõik on ühte nurka kogunud. Anna. Nii, aga nüüd on mina ka vist kinni. Anne.
jälle. Vaata, ma kohe tulen sulle appi, ma keeran ringi ära ennast. Ei, mul tuli ilusti läbi siit, see ei ole kinni. Kui sa niimoodi jätkad. Tuleb mul ise kinni. Oota, oota. Oota, mul pole jalga kuskil panna. Tulen veel natuke tagasi. Nüüd mine edasi. Aga proovi jääd mitte ära lõhkuda. Ära täiesti alla lase nüüd. Tuleb gaasi ka anda. Ühe korra veel saad välja küll siit. Lase tagasi ja siis ühe korra veel.